Hola, ¿qué tal amigos? Hablar de un pueblo es hablar del río, del viento en la soledad, del trigo, del chuño, de las ovejas, el canto de los pájaros, donde en el pueblo también nacen grandes poetas, grandes artistas y en esta oportunidad un gran maestro que ejecuta con tanta destreza el charango, que lleva por todos los lugares su arte, su poema y por muchos años, que también se suma al homenaje de mi querido y recordado hermano Nicomedes Flores Martínez, y del que les hablo es de Arturo Herrera. Adelante, por favor. En principio quiero hacer llegar un cordial saludo a Ademar y bueno, al mismo tiempo mis saludos cordiales, aprovechar a toda su familia, a su querida mamá, a Juan, a Corina y toda su familia, particularmente a los hijos. Espero se encuentren bien, siempre con la bendición del Supremo Hacedor. Bueno, recordarle a Nico es realmente una gran satisfacción, un orgullo. Bueno, después de haber compartido muchas experiencias con él, tanto artísticas como también de vida. Bueno, solíamos hablar de la vida, del amor, del paisaje, de composiciones, de música, de los charanguitos que teníamos en la región del norte Potosí, afinaciones en Quimsatemple, Diablo, Moro, Falso Natural, en fin, etcétera, etcétera, y que teníamos previsto para poder registrarlo en un nuevo disco, en un nuevo álbum. Seguro que lo vamos a realizar con Fabián, Coca y otros charanguistas que estoy seguro están esperando su turno para entrar en grabación. Reconocer por ese gran trabajo y labor que ha realizado en pro de un sector muy importante que estaba privado de la vista y entrar en el campo de la educación, en el aspecto audiovisual. Y creo que la sociedad cochabambina ha reconocido por ese noble trabajo y como también por su gran aporte musical a difundir su música al pueblo de Chayanta. Y mientras tanto nosotros le vamos a seguir cantando y quiero dedicarles en esta oportunidad, que bueno, profesionalmente le he puesto el título de Bellas Flores a este guañito. A ver, esperemos que sea de su agrado.
Bueno, hasta pronto, mi querido Calimán.